Silenzio, oh! Silenzio, silenzio! Dai Tobia vai farti ballò! Sì, ti la tiro d'osso, un po' di più a pieci Ho messo il mio piattino e ci c'è Oh, grazie! Oh! Si vede? Si vede? Eeeh! Oh, bravo! Dai, no! Dai, si, Tobia tutti i presenti nooo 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 e ha chiesto nooo uuuh uuuuuh uuuuuh dai po come ti dica a pensare che non è merda dai e se mai vuoi stare cercato e se mai parola e beh come se eee uuuuuh Voi! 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 Voi fare un'intera speciale e un regalo a tutti e un regalo a tutti e questa sera si controlla Brrrrrr dai franichino dai franichino eeeh si è vero si è vero io l'ho conosciuto da circa 6 metri però a parte parte della mia vita wow grande power c'è chi? bene bella figlia grande power power a tutte le bande bravo power posso venire da pianta? bravo grazie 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 grazie